Pertanyaan pertama, sebutkan. Sè bisa jawab, angka' tanang. Sè ghâmpang apa sè malarat? Apa ciri-cirina Mak Lampir? Kodhung mèra rèya ceppet. Mik, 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 mik. Dimma panitia? Mik, mik. Manjheng, manjheng, Kak. Bi. Oh, atana' ca'-lèca', atana' ca'. Manjheng, manjheng, manjheng. Sapa nyamana? Sèra sapana? Komariah. Bâh, bâ'na yâ. Yâ. Èdingngaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sifatta Mak Lampir bâdâ bârâmpa yâ? Bâdâ tello'. Tong. Pertama, otang tanpa pamit ka lakèna. Nomor dua, alèrèghân ka hartana tatangghâna. Nomor tello', lakèna aberri' obâng ka rèng towana ta' èbâghi sareng binèna. Ya, betul. Tepuk tangan. Terbarokah yâ. Ana'na bârâmpa yâ? Sèttong. Sèttong. Ma' ta' santa' kakè yâ. Ngandung polè, ngandung polè, ngandung polè, ngandung polè, ngandung polè. Terbarokah rejhekkèna, omorra barokah, tekka hajat rejhekkèna barokah, omorra barokah, bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah. Al-Fatihah. Wan, wan. Ya. Aterraghi. 100. Aèng. Aèngnga korang, aèng butol. Kalaghi aèng butol panitia. Pertanyaan kedua, sebutkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ghâmpang apa sè malarat? Penotopa rèng binè' palèng bhâghus apa? Aro ceppet sè budi-budi. Dhuli, dhuli, dhuli. Èbitong tello' ta' maju, gagal. Tong. Dua. Dua setengah. Dua seperempat. Sè, rowa. Sèra asmana? Rasidah. Sapa nyamana? Rasidah. Majuan, majuan, dah. Maju, maju. Èbitong tello' ta' maju, gagal, tong. Maju. Sapa nyamana? Rasidah. Bâbâ'na, dâ? Èngghi, ka'dinto. Oh, nal makennal ka kowan. Dâ, apa jawabna, dâ? Penotop rèng binè' sè palèng mapan apa, dâ? Èngghi. Tong. Dua. Sèttong nyajâgâ lèsan. Jaga apa? Dari Salah. Arè, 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 arè. Iyâ. Bâ'na, dâ, dâ' remma, dâ. Ayo, kala' mika. Dâ, dâ. Mancèng. Sèra asmana? Jannah. Jannah. Bâh. Bâh, ma' obâ nyama, bâh. Raudatul Jannah. Al-Fatihah. Apa jawabna penotop rèng binè' sè palèng mapan? Lakèna tao keluargana sareng romana. Ya, betul. Allahumma shalli ala Muhammad. Dimma Iwan ghellâ'? Wan, bâh. Terbarokah Raudatul Jannah, rejhekkèna barokah, omor barokah, tekka hajat. Fu, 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 fu. Pertanyaan berikutnya, pertanyaan berikutnya. Lakè'an, lakè'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Apa perkara sè bisa maghâghâr dârâjhâddhâ manossa? Lha, rèya, rèya, rèya. Mik, mik. Kak, mik, Kak. Manjheng, Jong, manjheng, Jong. Sèra nyamana, Jong? Habib Mudofar. Hah? Habib Mudofar. Habib? Oh, Habib mah Habib rèya. Ma' tadâ' èlongnga, Beb. Dâ' janggu'an polè. Apa jawabna? Sè pertama, banyak bicara. Dua. Kasratul kalam. Membuka rahasia. Tello'. Jangan mudah menerima semua komentar orang. Apa? Jangan mudah. Yang merusak manusia apa? Ada tiga. Satu. Kasratul kalam. Banyak bicara. Banyak bicara. Nomor dua, artèna bhâi la. Nomor dua. Membuka rahasia. Nomor tello'. Jangan mudah menerima semua komentar orang. Pembicaraan orang. Kurang tepat. Tujuh. Lakè', lakè'. Go budi, budi, mèra, mèra. Yâ, ra, ra. Dhuli, Cong. Yâ, ma' celleng rèya, sapa rèya? To, sapa nyamana, to? Rudi apa sapa nyamana? Hah? Bân mon sala to, pandi'i neng musholla bi' ko, bân. Sèra asmana? Agus, Pak. Boh, mon nyoro bapa' ka ko, bân. Kèyaè ko, Cong. Agus. Ècolo' eppa' ko. Bâthok jârèya. Ayo, sè maghâghâr manossa bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Tung. Possa' acaca. Possa' acaca, iyâ la. Dua. Dua. Lah. Engkèn ghâllu. Apa? Nomor dua. Lah, apa? Mokka' rahasiana orèng. Mokka' apa? Rahasiana orèng, aib orèng. Sè mokka' kalambhina orèng, la. Oke. Nomor tello'. Jangan terlalu menerima omongan orang. Salah. Salah. Sè. Angka' tanang sè bisa. Binè', rèya, binè', rèya. Oh, tellat, bâncong. Ayo, dhuli, dhuli, Pak. Manjheng, Bu. Ghi' anan kèpataghi, kan? Kèpataghi, sapa, kan? Ta' osa toju' la, ta' apa-apa, toju', toju', toju'. Dhuli, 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 dhuli. Sapa nyamana? Handa, Handa. Handa, Handa. Apa? Sè majhubâ' manossa, tung? Banyak omong. Dua. Membuka rahasia orang. Tiga. Menerima setiap omongan. Menerima setiap omongan. Bâ'ân jangan menerima. Ya, betul. Tepuk tangan. Ter barokah, rejhekkèna barokah, omor barokah, tekka hajat, selamat dunya akhirat. Sehat walafiat, omor barokah, rejhekkèna barokah, omor. Fuh. Wan, betul ini, nah. Berikutnya, berikutnya, berikutnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ manossa sè lebbi molja dâri Malaèkat Jibril. Tello' orèng, sapa sè bisa? Tello' orèng ghellâ'. Sè lakè' tadâ' sè angka' tanang, ya Allah. Angka' tanang, patèngghi. Aro potè kadâ', potè, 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 potè. Dhuli, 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 dhuli. Lakè'an ta' endâ' bherrâs sakalè kakè, yâ. Potè, potè, manjheng. Berdiri, berdiri. Èngghi ka'dinto orèng sè ta' manjheng gagal, mon ta' manjheng gagal. Tung. Dua. Sapa nyamana? Ghu cè' lemmon. Èngghi ka'dinto orèng. Nyamana? Mafruza. Bâ'ân, Za. Mafruza rè berarti amparan, èampar. Apa jawabna? Orang yang selalu berzikir dan dua orang, orang laki-laki yang sè aghântongaghi dâ' ka masjid. Oh, bunuh diri. Boh, pateppa' lo. Kemarin masuk berita bâdâ orèng bunuh diri, terro husnul khotimah, bunuh diri neng dimma? Neng pangingaman masjid. Rè gendheng jârèya, Pak. Makè neng Ka'bah mon bunuh diri coba. Dâ' remma nomer dua? Orèng lakè' sè? Sè selalu aghumantong dâ' ka masjid. Apa? Orèng selalu aghumantong dâ' ka masjid. Oh, ghumantong dâ' remma, tokang. Apana sè ghumantong? Satu. Sè selalu ajâgâ dâ' ka masjid. Apa? Korang teppa'. Jâ', ta' teppa', jâ'. Ghântè, ghântè. Arè, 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 arè. Bâ'ân ghung-nangghung jawab, yu. Mon aghâlantongan neng masjid, tokang. Sapa nyamana? Sulis. Bâ'na, Lis. Èngghi. Apa jawabnya, Lis? Salah satu dari tiga sifat. Yang pertama, orang yang lisannya selalu basah dengan zikir. Lisannya basah dengan zikir. Orèng sè atèna takaè' ka masjid. Atèna takaè', bânnè tanang aghâlantongan. Nomor tello'. Orang yang selalu menjaga nama baik orang tuanya. Menjaga nama baik orang tuanya. Betul, tepuk tangan. Ter barokah rezeki, barokah umur, barokah kaca, selamat dunia. Fuh. Pertanyaan berikutnya. Ollè bherrâs, ollè pèssè, ollè rèya. Pertanyaannya adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Apa dosanya orang tua? Dusana rèng towa ka ana' apa? Kodhung celleng, ya. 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 Wan, Wan. Sèra nyamana, Bing? Sè dentè' kadâ'. Sèra asmana? Puput. Sapa? Puput. Sri Puji Astuti. Bâh, bâ'na, Ti? Apa jawabna? Bâdâ bârâmpa dusana rèng towa? Ada lima. Tong. Kurang peduli kepada anak. Dua. Menjadikan anak sebagai mesin ATM. Tiga. Memanjakan anak. Empat. Memberikan makan haram kepada anak. Lima. Tidak mengenal anak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, betul. Tepuk tangan. Ter barokah rezeki, barokah rezeki, barokah umur, barokah kaca, selamat dunia akhirat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Berikutnya, berikutnya. Karè duwâ', karè duwâ'. Ollè aèng, apa? Bherrâs. Pèssè 100. Ollè rèya. Pertanyaannya adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ghâmpang apa sè malarat? Apa artèna Isra bân Mi'raj? Lè, lè, celleng, celleng, celleng. Bân marè, bân la sala. Arè lakè' nèserrè. Sèra nyamana? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sèra nyamana? Muhammad Hanif. Nah, apa artèna Isra? Isra, perjalanan pada waktu malam. Ya. Ya, ini perjalanan Rasulullah dari Sènga' tang ceramah lho, jhâ' ngarang dhibi' kakè. Perjalanan Rasulullah dari Masjidil Aqsa ke Dari mana masjid? Dari Masjidil Aqsa? Ya, awalnya dari Dari dimma? Daripada mabu, pateppa', Bang. Dari dimma? Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Isra kadâ'. Isra itu apa? Isra perjalanan pada waktu malam. Dari Dari Aqsa? Masjidil Aqsa ke Sidratil Muntaha. Salah! Arè, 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 arè. Sè, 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 arè, arè. Arè, cepet, rè, ya. Marè, rè, marè, rè. Beri. Bân menta' ka. Sapa nyamana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Yudi. Apa arti Isra? Isra. Isra, perjalanan Kanjeng Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa bersama malaikat Jibril. Korang sakonè', tong. Dua. Ghâtè. Arè, arè. Apa artèna? Tao, Di. Bismillahirrahmanirrahim. Mandhâr bhendher, kè. Isra ka'dinto perjalanan malam Nabi Muhammad dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa kalabân numpa' buraq. Terus, korang sakonè'. Ya, korang sakonè'. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram. Iyâ, korang sakonè'. Korang sakonè'. Numpa' buraq ka'dinto. Iyâ, korang sakonè'. Korang, kè. Boh, engko' kèyaèna. Salah. Apa? Ghâtè. Ayo, ayo. Apa artèna Isra? Perjalanan di waktu malam. Ya, malam. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Dari di mana? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ya. Di menunggangi Ya. Buraq, ya. Ditemani malaikat Jibril. Ditemani malaikat Jibril. Terus, si Mi'raj, Mi'raj. Perjalanan. Ma' pocet kakè. Mi'raj, Mi'raj. Perjalanan dari Masjidil Aqsa menembus batas-batas langit, ketemu dengan para nabi, seluruh para nabi, dan menghadap ke Sidratil Muntaha. Korang sakonè', korang sakonè'. Perjalanan Nabi dari Masjidil Aqsa. Bânnè perjalanan rowa. Diangkatnya. Nah. Diangkatnya badan ruh. Nah. Badan ruh Rasulullah dari Masjidil Aqsa ke menembus batas-batas langit, menjumpai para nabi, menghadap Allah di Sidratil Muntaha. Ya, betul. Ya, ya, ya. Terus. Ter barokah, rejhekkèna barokah, tekka hajhât, salamet dhunnya, akhirat, sehat walafiat. Al-Fatihah. Terakhir, pertanyaan terakhir. Ollè beras. Berapa kilo dia? 10 kilo. Ollè, arèya. Ollè pèssè 150, ollè surban. Malar moghâ tadâ' sè bisa èman ka surbanna. Pertanyaanna bâdâ duwâ'. Bâdâ bârâmpa? Ma' berrâ', Bib. Pèssè bânnya' 10 kilo. Arè mon tadâ' sè bisa, bâgiyâ tang sopir bi' ko' èman. Èpamalarat ta' sè kèran tadâ' sè bisa, tadâ' sè bisa, tadâ' sè bisa. Pertanyaanna bâdâ duwâ'. Satu. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertanyaan pertama adalah, Allahumma shalli ala Muhammad. Dengarkan. Pertanyaannya adalah apa? Wah, neng-enneng kadhâ'. Allahumma shalli. Apa istimewana masjid? Sebelum soal selesai dilarang mengangkat tangan, sè ngangka' tanang kadhâ', ta' ètoding makè la ngangka' so kedua. Apa istimewana masjid? Sè kedua. Dikatakan bahwasanya orèng mon terro acaca, orèng mon terro acaca, caca rè sè mapan acaca apa bân ca'na kèyaè sapa ghellâ'? Sapa yang bisa? Bân mon sala soro molè, kok ta' ollè berkat. Sè laèn kadhâ'. Sè laèn. Coba pak-pak sè seppo rèya. Ongghuwân, Pak. Ngejjhi ta' ajâwâb, Pak, ya? Coba, coba, beri mic, Kak. Ayo. Ro, ro. Sè, sè, rowa kadhâ'. Cek, cek. Manjheng, Pak, manjheng, Pak. Ayo, binè'an siap-siap marèna. Aduh. Ta' langkong saporana, Bib. Sapa? Ta' langkong saporana manabi sala. Nèka ghuna. Bânnya' ta' èsapora mon sala. Arèya bânnè tellasan rèya pertanyaan. Apa jawabna? Nomor sèttong, manabi atèna taghântong ka masjid, èngghi ka'dinto. Mowana tèra' bercahaya padâ sabulân. Orèng mon entar ka masjid istimewana Mowana tèra' bercahaya padâ sabulân. Iyâ la, ta' apa-apa, tuh. Oke. Nomor dua, Lah. Èsapora dusana padâ sobhâji' ghi' bhuru lahir. Iyâ. Tello'. Nomor tello'. Nah. Salangka ollè empa' pahala. Apa empa' rowa ghellâ'? Sabbhân salangka sèttong ollè empa' pahala. Apa rowa? Duwâ' ollè bâllu' pahala. Lah, iyâ apa empa' rowa? Ghânjhârân. Iyâ apa? Satèndhâk sabbhân. Bâ iyâ tao, iyâ tao. Ollè apa? Ollè apa? Ollè empa' pahala otabâ ghânjhârân. Lah, iyâ empa' jârèya apa? Sè empa' rowa apa? Essèna apa? Aberri' pahala. Ollè empa' pahala. Allahumma hdina fiman hadait. Salah. Ayo, binè'. Marè. Ayo, lakè'. Ayo. Tadâ'. Embi molè bi' ko'. Bâgi ka sopir, ya. Tung. Ya, mèra. Aduh, ma' ngènjhâm HP-na tatangghâna jârèya. Ayo, ayo. Manjheng, manjheng, Bu. Maju, Bu, maju. Dhuli, dhuli, Pak. Dhuli, Pak. Bâktona malem rè la. Manjheng, manjheng, manjheng. Dhuli, Bu, manjheng. Sèra asmana? Aan. Aan. Oke, pertanyaan pertama, Bu. Istimewana masjid bâdâ bârâmpa? Bâdâ lèma'. Tong. Masjid menjadi perahu di hari kiamat. Dua. Allah menyambut orang masjid. Tello'. Orang èsapora dosanya seperti bayi baru lahir. Empa'. Mukanya glowing. Lèma'. Sakalangkah ollè empa' pahala. Apa empa' rowa? Apa empa' rowa apa? Tong. Dua. Sedekah. Apa? Sedekah. Pahala sedekah. Pahala sodako, apa polè? Eh, jhâ' bâk-lebbâk. Dua. Èangka' derajat. Èangka' derajat. Tello'. Diampuni dosa. Diampuni dosa. Empa'. Boleh tanya. Apa? Eh, jhâ' la padâ. Empa'. Boh, arapa padâ iyâ, dâ' iyâ? Tong. Dua. Ghântè. Oh, bâjâ rèng-orèng dinna'. Ayo, dhuli, Bu, dhuli, Bu. Maju, cepet, cepet waktunya. Bungko' pinda arè la. Hah? Bo, larang surban jârèya. Jhârèng èporpa, apa? Bujâ bi' ko' ka Iwan, Wan. Sapa nyamana, Yu? Sofi. Istimewana masjid bârâmpa? Ada lima. Tong. Masjid akan menjadi perahu di hari kiamat, menyambut riang gembira kepada orang yang datang. Akan diampuni dosanya. Empa'. Allah akan berikan cahaya yang sempurna. Lèma'. Selangkah mendapat empat pahala. Apa empat itu? Satu, mendapat satu pahala, diampuni satu dosa, diangkat satu derajatnya, dan mendapat pahala sedekah. Ya, pertanyaan pertama betul. Pertanyaan kedua, orang mon terro acaca, apa sè kodhu ècaca'aghi? Tung. Mbah. Tung. Dua. Ghâtè. Oh, palang. Terakhir, terakhir, Lela, terakhir, terakhir. Adâ' nasè' takèr cellep neng dâpor, wah. Sapa nyamana, Yu? Laili. Bâ'ân, Li. Apa jawabna istimewana masjid? Yang pertama yaitu masjid menjadi perahu yang akan kita tumpangi nanti di akhir kiamat. Dua. Yang kedua disambut malaikat Allah. Tiga. Yang ketiga diampuni dosanya seperti bayi. Empat. Cahaya di hari kiamat. Lima. Satu langkah sama dengan empat pahala. Apa itu? Yang pertama mendapatkan satu pahala, yang kedua diangkat derajatnya, yang ketiga mendapatkan pahala sedekah dan diampuni dosanya, yang keempat. Bânnè du kalè ollè dhusa, Pak. Coba ulang, ulang, ulang. Yang satu mendapatkan satu pahala. Pahala. Yang kedua diangkat derajatnya. Oh, angkat derajat. Yang ketiga diampuni segala dosanya. Yang keempat mendapatkan pahala sedekah. Ya, terus orèng mon terro acaca, acaca apa? Yang pertama yaitu membaca dzikir, yang kedua yaitu membaca Al-Quran, yang ketiga membicarakan tentang ilmu, yang keempat itu membicarakan tentang bisnis, yang Can sapa? Can sapa? Yang Muhammad bin Ajlan. Bhender kadâ'. Can sapa? Muhammad bin Ajlan. Ma' tao. Katanya dawuhnya sampeyan barusan. Ya, betul. Tepuk tangan. Wan, Wan, dimma Iwan ghellâ'? Dhâr barokah, rejhekkèna barokah, omorra barokah, tekka hajat. Ayo, Wan, akal. Maju, maju, maju. Malar moghâ dhâddhi rèng binè' sè solehah. Hah? Angka', Wan. Dhâr barokah, omorra barokah, tekka hajat, dhâddhi rèng binè' sè solehah, omorra barokah. Amin, amin. Bisa dâpa' ka Mekkah, ka Madinah, keluargana barokah, rejhekkèna barokah, sehat wal afiat. Hadini kutun saleh jali bali kulli khair dafi al kulli syar. Al-Fatihah. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, sala lopot nyo'on sapora mon bâdâ tor-mator sè ta' saè. Ceramah terlalu lanjhâng ka'dinto, nyo'on sapora, dhâr bisa apangghi polè, insyaallah, ghi. Dhâr tapangghi polè dalam keadaan sehat walafiat, omorra barokah, rejekkèna barokah sadhâjâ, insyaallah. Apa? Apa? Korang. Bhâjâng polè mon korang. Bo iyâ kaloppa. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qail, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa." Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibni Abdillah al-qaim bi huquqillah ma dhaqat illa wa farjahallah, amma ba'd. Sadatinal ulama al-a'izza, para kiyaè, para seseppo, para tokoh masyarakat sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak Kepala Desa. Iki. Gelis. Nak manis senyum. Allahumma shalli ala Muhammad. Bapak Kepala Desa sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân Sohibul Hajah, Bapak Hamdan Kurniawan, bân jhughân Haji Syarifuddin. Ta' loppa dâ' ka Kiai Subki, Kè Subki Hasan, bân jhughân Kè Lutfi, bân jhughân Kè Mursidi, bân jhughân sadhâjâ para hadirin bân hadirat sè èpamolja sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng niat ngajhi malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin Allahumma. Bu. Apa ranying lalu, Bu? Ngajhi, ghi? Ayo, niat ngajhi sakejjhâ', abdhina acerama'a seputar Isra Mi'raj, apa yang bisa kita ambil. Ma'lè lebbi barokah, apa sè èkacerama bi' ghulâ ècatet. Apa sè èkacerama èkaènga'è. Sè andi' HP, ampon jhâ' Facebookan, jhâ' Instagraman, jhâ' TikTokan kadhâ'. Pèrengngaghi ceramah ghulâ ècatet, apa sè èkacerama ka'dinto, malar moghâ kasarengan kalabân rahmat Allah, dhâddhi èlmo sè barokah, dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Ka'dinto èsiapaghi pan-bârâmpan hadiah. Bâdâ arèya. Adhu. Apa rèya? Bherrâs. Arèya mon tadâ' pèssèna, tadâ' roma sè tana' arèya. Dimma anu tuan rumah? Sun. Hah? Wan. Dimma, Wan? Wan. Wah, tanggung jawab kakè mau mabri bherrâs tadâ' mènnya'na dinna', Wan. Bhâkal èbuna jhâ' ngèr-sengngèran ya nyombhâng kèya, Bun. Ca'-oca'an 300 tadâ' remmen. Nyembi pèssè, Bun. Hah? Coma ka pangajiân nyembi pèssè nyabis ka Habib, Bun, tadâ' remmen kalèbun dinna' rèya. Sè rèng akemmè nèka pas majâr 2.000 mènta barokana Habib gratisan. Jangan ya, Dek, ya. Masa tadâ', Bun, ket-sèket tadâ' remma. Dimma, Wan, Wan, boh. Boh, dinna', Wan. Alhamdulillah. Anèka hadiah, mon tadâ' pèssèna, Wan. Mon ta' andi' pèssè, jhâ' ngonjhâng Habib, Wan. Anèka dhâggi' bâdâ hadiah bherrâs, bân jhughân nèka bâdâ hadiah macora Indomie, nè. Dhâggi' terakhir ollè hadiah sur. Anèka, Wan, tambâi obâng rè, Wan. Èngghi, bâdâ bârâmpa? Coma 5.000-an. Èngghi. Pon, alhamdulillah. Obâng dâri tuan rumah. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka dingngaghi, nèka obâng ghulâ mènta bânnè ghâbây ghulâ, mangkana ghulâ ta' todus. Nèka niyattaghi ghâbây almarhumah sampèyan, èngghi. Anèka ghâbây penyemangat sampèyan. Penyemangat sampèyan kaangghuy apa namana ngajhi, pèrengngaghi, sè bisa jawab dhâggi' ollè pèssè 100 bân jhughân ollè èlmo, pas palèman, atana' ca'. Alhamdulillah. Mon kakè ollè rèya, Pak. Oh, ngebbhul colo' rè, bârâmpa pak rèya, Pak. Pon, niyat ngajhi èngghi. Anèka obâng, èdingngaghi. Anèka obâng bukan tujuannya ngaji, uang dan hadiah, ka'dinto cuman penyemangat. Malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Coba ibu-ibu maju, ma' lè cokop. Ibu-ibu maju, maju. Pola pak-bapak bi' geseran ka kantowan, pak-bapak ma' lè cokop, bu-ibu. Pak-bapak geseran, geser, maju. Lè, sè kènè' pangku, sè kènè' pangku. Sè lempo manjhâng. Malar moghâ ojhân ka'dinto, dhâbuna ulama, al-matar, yakni, apa namanya, ojhân ka'dinto dhâbuna ulama adalah lambangnga rahmat. Kalabân toronna ojhân malar moghâ dhâddhi sabâb ka'dinto mangajhiyân ollè rahmat dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Niat ngajhi, ghi? Siap, Bu, nyambi bherrâs? Siap. Alhamdulillah. Ollè pèssè 100 kakè, yu. Jhâreng lakèna kakè mon berri' saarè ghun 50 ghi. Pas bi' nyoro mellè beddhâ', adâ' mellè kèli ghun. Ta' bisa glowing-glowing rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo niat ngajhi, dhâggi' èsiyappaghi hadiah aèng. Sè bisa jawab, èberri'na hadiah aèng, èpojhiyâghina sè ngènom, dhâr dâpa'a ka Mekkah, ka Madinah. Mon ènomaghi ka sè sakè', dhâr èpabârâs bân Allah. Amin, Allahumma. Ngajhi, ècatet, èkaènga'è, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Amin, Allahumma. Pon, malem mangkèn ka'dinto adalah memperingati daripada Isra Mi'raj. Apa Isra Mi'raj, rèya? Hah? Apa, Pak? Bu, ma' akèpèk rèng dinna'. Èdingngaghi, èterrangaghina sakejjhâ' malè onèng ghi. Apa Isra? Isra nèka artèna ajhâlân lem-malem. Nga' sampèyan ka pangajiân nèka berarti sampèyan sedang Isra. Èngghi, palèman pamèrè ka binèna, apa nyaman rowa? Ongghâ, Mi'raj rowa. Bânnè rowa, Pak. Èdingngaghi. Isra nèka, kalimat Isra nèka artèna perjalanan malam hari. Tapi, Isra ka'dinto sudah terikat dengan perjalanannya Nabi. Mon bâdâ kalimat Isra, apa artèna? Perjalanan Ghustè Kanjeng Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil, nompa' kendaraan sè nyamana èkancaèn sareng ratona malaèkat nyamana, anèka nyamana perjalanan dari Masjidil ke Masjidil nompa' buraq. Dhâddhi, mon sampèyan nompa' pikep bânnè Isra Mi'raj jârèya nyaman. Entar ka pangajiân, lân-jhâlân jârèya nyaman. Bân jhughân èkancaèn ratona malaèkat sè anyama malaèkat Jibril. Allahumma shalli ala Muhammad. Wan, ma' tadâ' kopi dinna' rè, wan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma, èterrossaghina rèya. Èterrossaghina. Èdingngaghi. Arowa nyamana adalah Bâdâ mi'raj. Apa mi'raj? Dengarkan. Mi'raj nèka adalah èangka'an Ghustè Kanjeng Nabi dâri Masjidil Aqsa. Dâri Masjidil Aqsa, lèbât ka langngè', tapangghi para nabbhi. Tapangghi sapa? Tapangghi sapa? Tapangghi sadhâjâ para nabbhi sampè' dâpa' ka Sidratul Muntaha. Èkancaèn kalabân malaèkat. Dâpa' Sidratul Muntaha ka'dinto, malaèkat Jibril adhâbu, "Cokop, engko' ghân dinna'. Kakè Muhammad mon terros ka attas, sampèyan dârâjhâddhâ jhân tèngghi, mon ghulâ mon alangka, ghulâ bhâkal ancor." Nah, dhâddhi, mon bâdâ partanyaan, apa artèna Mi'raj? Èangka'an Ghustè Kanjeng Nabbhi, èangka' dâri Masjidil Aqsa lèbât langngè', tapangghi para nabbhi, sampè' Sidratul, anèka èangka' kalabân jasadda. Bânnè roh. Bukan rohnya yang diangkat Nabi, bersama jasad. Mangkana Allah adhâbu dalam Al-Qur'an, "Subhanalladzi asra." Dhâbuna ulama, mon la bâdâ kalimat subhana, malèna nèka pastè bâdâ kejadian yang tidak bisa dinalar oleh akal manusia. Dhâddhi, mon bâdâ partanyaan, apa Mi'raj? Èangka'an Nabi kalabân jasadda ka langngè', tapangghi para malaèkat sampè' Sidratul... Nah, marè ka'dissa' mangghi'in Allah, ta' èkancaèn malaèkat Jibril ampon kadhibi', ollè parènta so. Dhâddhi èangka' kalabân jasad, apangghi bi' malaèkat, apangghi bi' Allah ollè parènta so. Allahumma shalli ala Muhammad. Parèngaghi, bâdâ sè menarik, ada yang menarik di cerita Isra Mi'raj. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ pessen ka pangajiân, mon bisa, mon bisa. Mon pangajiân ka'dinto diusahakan di depan sini harus ada kontrol. Kodhu bâdâ kontrol salon. Karena suasana ojhân, kadhâng bânnya'an orèng karo suara pas ka dâlem nèka ta' patè samporna. Dhâddhi mon salon jhâ' buwâng kalowar. Neng dâlem ka'dinto sè penting. Mon neng lowar kan ghenta' sè ngèdingngaghi kèto. Dhâddhi ka'dinto kodhu bâdâ kontrol. Dimma kontrolla? Dâlem dinna' kodhuna. Kopèng rèng-orèng lè malè anu. Coba kontrolla anu, èangka' sakonè' sowarana. Anèka salonnya sudah enak ini, sudah enak. Cuman di sini kurang kontrol satu sebelah sini. Dhâddhi ma'lè sowara sè mosolla apa ngèding kabbhi nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Pon, èterrossaghi nèka. Bâkto Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto apa Mi'raj ghellâ'? Èangka'an Ghustè Kanjeng kalabân tapangghi para dâpa' ka Sidratul Muntaha. Dâpa' Sidratul Muntaha, Malaèkat Jibril adhâbu, "Muhammad, engko' ghân dinna', mon engko' alangka ancor." Ghustè Kanjeng Nabi ajhâlân dhibi'. Dhing Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ajhâlân dhibi'. Subhanallah, Pak. Apangghi sakalompo' manossa. Apangghi apa? Apangghi apa? Sakalompo' manos. Apa, Malaèkat Jibril pon sobung, Ghustè Kanjeng Nabi heran. Di perjalanan Isra Mi'raj, Ghustè Kanjeng Nabi mon bâdâ kejadian atanya ka Malaèkat Jibril, "Man hadza ya Jibril? Ma hadza ya Jibril? Apa rèya? Sapa rèya?" Tanya ka Malaèkat Jibril. Dhing Ghustè Kanjeng Nabi dâpa' Sidratul Muntaha pon ongghâ ka attas, Malaèkat Jibril ka'dinto ta' noro'. Bâdâ sakalompo' manossa tèra'. Pas Ghustè Kanjeng Nabi atanya, "Amalakun hadza am nabiyyun mursal?" Arèya malaèkat apa nabi yang diutus? Adâ' Malaèkat Jibril pas mèreng sowara. Apa sowara nèka? Anèka bânnè malaèkat, anèka bânnè para nabi, kèng anèka adalah conto dâri ommatta ajunan Ghustè Kanjeng Nabi sè andi' sala sèttong dâri tello' sifat. Sala sèttong dâri apa? Sala sèttong dâri bârâmpa sifat, ah? Dâri bârâmpa? Orèng mon andi' sala sèttong sifat dâri tello' ka'dinto, bhâkal bâdâ neng kennengngan sè Malaèkat Jibril ta' bisa dâpa'. Nèka ngajhina malem mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Apa ka'dinto? Apa yang pertama? Allahumma shalli ala Muhammad. Yang pertama adalah hadza rajulun kana fid dunya lisanuhu ratbun bi dzikrillah. Sè pertama adalah ini salah satu umatmu Muhammad yang punya salah satu sifat dari tiga. Ta' kodhu tello', sèttong bhâi la maso' nèka. Sèttong ollè sifat sèttong, la èpakompol neng kennengngan ka'dinto. Sapa sè pertama? Orèng sè lèsanna becca kalabân dzikir. Becca kalabân, becca kalabân, becca kalabân dzikir. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, lèsan ka'dinto, Bu, èjâgâ. Bânnya' orèng mangkèn ka'dinto, dhing ju'-toju' adhâ'âr dhâghingnga tatangghâna. Asan-rasan, asan, asan. Bâdâ. Bo, ma' bânnya' dinna'. Apa polè binè'an, ya Allah. Neng pangajiân rèya ghi. Ka pangajiân nèka kan kesempatan sampèyan, Bu. Emmas mon pas èsabâ' neng lemari malolo kan ta' nyaman. Dhing ka pangajiân ghellâng yang ghulèma'an. Dhing ya Nabi, ta' endâ' toju' di adâ', toju' di tengnga. Ya Nabi, salam alaika. Neng ngèdhin akalong emmas nga' kocor. Ya Rasul. Bâdâ. Pas tatangghâna sè ta' ngangghuy ghellâng ngoca'. Bâdâ. Engko' aghigirâ kabinè'an sakejjhâ'. Bun. Sè aghellâ' ta' mèrè pèssè sampèyan. Bu, kaulâ aghigir ka sampèyan ollè ghi. Dhâddhi rèng binè' pangastètè. Bâdâ rèng binè' nyamana Ma' Lampir. Sapa? Bâdâ sè dâteng rèya èkabâlâ Ma' Lampir? Endâ'. Ta' endâ'. Ma' Lampir nèka sifatta bâdâ tello'. Bâdâ bârâmpa? Ma' Lampir sifatta bâdâ bârâmpa? Dhâddhi orèng mon andi' sala sèttong sifat dâri tello' bisa èkabâlâ sapa? Sapa? Bâdâ sè Ma' Lampir? Sobung. Jhâ' ngoca' sobung, survei membuktikan. Sè ngapa' tako' binèn kakè Ma' Lampir? Kaulâ tanya ka sampèyan, Bu. Sifatta Ma' Lampir bâdâ bârâmpa? Mon bâdâ sifat ka'dinto berarti malar moghâ sobung ghi. Malar moghâ sampèyan sobung ghi. Ayo, survei membuktikan. Sifatta Ma' Lampir bâdâ bârâmpa? Tong, sè partama, ngotang ta' pamèt ka lakèna. Bâdâ? Loh, ma' bânnya' Ma' Lampir binèn kakè. Bâdâ? Bânnya'. Ghâli lobang. Ghâli lobang. Ghâli lobang. Lobang kabbhi adâ' tot. Rèng dinna' mon pas bânnya' otangnga pas ngoca', "Ka Malaysia, ah, ka Malaysia, ah." Maju rèng dinna' mon ka Malaysia, alako apa alakè? Ngèdhing kopèngnga, alakè, jâr. Ocol, jâr, èlang bi' oto'-ot rèya. Alakè, yu. Astagfirullah. Cè' rèng-rèng dinna', masya Allah. Sè lakè alako, sè binè' temmo alakè, jân, Pak. Bâh, sè lakè aghâlubuk nyarè ngakan, sè binè' aghâlubuk nyarè, sapa ngoca' nyaman jârèya? Morsal rèng dinna' rèya. Ma' Lampir bâdâ bârâmpa? Sè partama, ngotang ta' pamèt. Bâdâ? Ma' bânnya' Ma' Lampir. Nomor dua, nomor dua. Apa sifatta Ma' Lampir? Alèrèkan artana tetang. Bâdâ? Ma' bânnya' kabbhi dinna'. Polana bujâ larang iki. Pak Iwan pas mau mellè mobil anyar, binèna èbellèyaghi ghellâng. Bâdâ. Ma'. Para hadirin. hadirat, para Mak Lampir sè èpamolja sareng Allah. Nya' Mak Lampir dinna' rèya. Nomer tello', nomer tello'. Arè mon bâdâ kabbhi berarti Mak Lampir asli kakè jârèya, yo. Nomer tello', sifatta Mak Lampir. Apa? Alanglang lakèna mèrri' pèssè ka rèng towana. Sobung. Sobung, ghi. Alhamdulillah, sobung sè ngako. Èdingngaghi, èdingngaghi. Arèya rèng lakè', lakèna kakè jârèya. Èngghi. Kakè kan kabin nemmo lakè rèya la rajâ, ngèdhing. Deh, molaè kènè' rè dâri dimma? Kalowar dâri dimma rèya? Jârèya andi' embu', jârèya andi' emma'. Emma'an jârèya padâ nga' kakè jârèya. Ghulâ kan ngodâ, Bib, senneng dâ' iyâ. Padâ. Rèng towa ya senneng dâ' iyâ, dâ' iyâ kèya. Ngèdhing. Dhâddhi mon lakèna mèrri' pèssè ka rèng towana, rèng binè' ta' ollè. Koduna sampèyan bangga. Arapa? Andi' lakè bhâghus ka rèng towana, berarti nèka rèng lakè' na'-kana' sè soleh. Mon rèng dinna', ya Allah. Polana andi' binè kakè pas binèna bunga desa. Heh. Emman kakè sè nga' bunga co'-manco'an ta' èkèrèna bi' kakè, Pak. Lagi, lagi. Bunga apa? Bunga apa? Mon ta' èkabâlâ co'-manco'an jhâ' rèng lakona akento' bi' kèro' orèng. Èdingngaghi, Pak. Makè dâ' remma rèng towa ka'dinto penting, Pak. Èngghi, èngghi. Kadhâng bâdâ rèng lakè', ya Allah, cè' rèng ibu, rèng binè' nèka irian, apa polè emma'. Emma' nèka sè ngalèrèghi sampèyan la rajâ, pas binèna nèka ter-malèter, jhâlân-jhâlân malolo. Emma'an, ya Allah. Mangkana ghulâ segghut aghigir ka rèng-orèng, ghulâ pessen ka rèng lakè', bilâ bâdâ rèng towa binè' matè, la ta' osa tangèsèn, ta' osa. Dâ' ghunana. Ta' osa nangès, Pak. Èngghi, èngghi. Bu, èngghi, jhân korang ajhâr kakè jârèya. Sapa jârèya ngoca' èngghi? Hah? Ma' morsal rèng binè' dinna' rèya. Embu' mon matè ta' osa tangèsèn. Apa ghunana? Bu, nèser, Bib. Ta' osa ser-nèserran. Bu, emma' ghulâ ghâbây apa? Apa ghunana nangèsèn emma' mon la matè jârèya apa? Odi' polè. Mon bâdâ apa, Cong? Buru ta' buru kakè? Ta' osa tangèsèn, Pak. Boh, dâ' remma Habib rèya. Emma' matè ma' ta' ollè tangèsèn, lho. Ghâbây apa nangèsèn emma' mon la matè? Nangèsèn emma' sè mapan bânnè bâkto matè. Tangèsèn emma'an kakè bâkto ghi' odi'. Jârèya tangèsèn. Ya Allah, tang binè kodhungnga Zoya. Tang emma', ya Allah, tafla' mèja. La jârèya tangèsèn, Ka'. Ngèdhing kopèngnga. Ya Allah, tang binè kerincing-kerincing, ya Allah. Tang emma' aghellângan karèt malè malè rojhâk. Jârèya tangèsèn. Ya Allah, tang binè kalambhina sè lomari, tang emma', ya Allah, kotangnga pegghâ' ta' kèra èjhâi' bi' peniti, ya Allah. La jârèya tangèsèn. Nangèsèn rèng towa bâkto ghi', bânnè bâkto matè. Mon la matè tangèsèn, emman kèng ollè odi' ngoca' ka malaèkat, "Kat, kat." Apa, Ma'? Pajhâghâ engko' sakejjhâ'. Oh, ta' ollè, Ma'. Qala rabbirji'uni la'alli a'malu shalihan fima taraktu kalla. Ta' ollè, Ma'. Bânjâng ko' ta' bhâjângnga, Kat. Lho, nganu apa, Ma'? Ngala' sendal. Ghâbây apa? Napa kecolon tangan na' rèya? Arapa? Iyâ, bâkto ghi' odi' engko' ta' èna-karèna, dhing la matè ètangè. Mangkana, rèng binè' ma' lampir bâdâ bârâmpa? Bâdâ bârâmpa? Lah, engko' toju' kadâ'. Dâr, mè' terrossaghi rèya. Wan. Saè, Wan. Èterrossaghi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi, orang yang nanti lebih dari malaikat Jibril adalah orang yang lisannya selalu basah dengan ta' asan-rasan, oh. Ta' asan-rasan, oh. Èdingngaghi, èdingngaghi. Orèng mon terro acaca, Bu, lisan nèka lambâ' bâdâ sèttong kèyaè nyamana Muhammad bin Ajlan. Sapa nyamana? Catet ollè bherrâs nèka dhi. Muhammad. Iyâ. Muhammad bin Ajlan ka'dinto, Allahumma shalli ala Muhammad. Kadâtengan tamoy. "Assalamualaikum, Kè." "Waalaikumsalam, Jong." "Ngèrèng longghu?" "Èngghi." Jhâ' rèng tamoy èberri' ngènom. "Ngèrèng ènom?" "Èngghi." Bâ iyâ. Engko' nyarè carèta rèya palèng ènom ko' rèya. Nentè' kopi la tadâ' arepan dâteng dhi ghellâ'. Oh, enjâ' dâteng, loh. Alhamdulillah. Berri' jhâlân, berri' jhâlân. Tola'al kopi, bânnè Badru kopi jârèya. Alhamdulillah, ghu ma' pas ghellâ' rajâ. Angghuy bujâ apa ghulâ rèya, anu? Alhamdulillah. Èngghi. Èngghi, kesaan, Kak. Alhamdulillah. Oh, jâi. Èngghi. Alhamdulillah. Èngghi. Alhamdulillah. Èngghi, langkong. Ngèrèng, ngèrèng, Pak. Abâs, Pak. Ghulâ ngènom, Pak. Anga', huh. Èterrossaghi, nah. Bâdâ orèng dâteng ka kèyaè nyamana Muhammad bin Ajlan pas adhâbu, "Kèyaè, ghulâ nèka wasiatèn, mon terro ajâgâ lèsan kadhi ponapa carana?" Dhâbuna kèyaè nèka, "Innamal kalamul arba'." Kakè kalau mau pengin memanfaatkan lisan, manfaatkan lisanmu dengan empat. Ghuna'aghi lèsan nèka, jhâ' kalowar dâri lèsan kecuali empa'. Apa sè pertama? Dzikrullah. Jhâ' kalowar kecuali ghâbây dzikir. Allah, Allah, subhanallah, la ilaha illallah, astaghfirullah. Pokokna apa sè berbentuk dzikir nèka. Sè kedua, taqra'ul Qur'an. Maca Qur'an. Qur'an jârèya baca. Ta' bisa, Bib. Apal ghun Qul huwallahu ahad, ya baca. Ollè, Bib, maca Qulhu, ta' apa-apa. Mon bisa sebelum tèdung tello kalè. Qulhu, Qulhu, bânnè dâ' iyâ, Kèng. Nèka pas tèdung, Qulhu, Qulhu, ngoca' malaèkat. Qulhu marè colon orèng rèya. Maè kala Qulhu malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè katello', tas'al anil ilm. Tanya orosan èlmo. Lèsan nèka ghuna'aghi untuk tanya masalah, tanya èlmo, tanya sekiranya manfaat ghâbây aghâma, orosan èlmo. Anèka ghunana ghâbây lèsan. Sè kaempa', takallam fima yu'nika min amri dunya. Ghi panèka adalah kakè acaca urusan bisnis yang sekiranya menghasilkan rejekkè. Empa' nèka, ghun. Mon ta' kèng dzikir, Al-Qur'an, tanya èlmo, bisnis sè ngaollè daripada rejekkè. Mon salaèn nèka, ghâbây apa? Jhâ' rèng sampèyan ma' takèr ngurus Indonesia. Dâ' remma Prabowo, dâ' remma Jokowi, ghâbây apa? Ghâbây apa? Ta' osa bhânta ka sè laèn, Pak. Cokop sè manfaat ghâbây sampèyan, ghâbây kalowarghâna sampèyan. Èngghi, èngghi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mangkana, èdhâbuwaghi, lambâ' bâdâ sèttong kèyaè nyamana Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bâdâ sèttong kèyaè ètanya, "Kèyaè, apa parkara sè ghâbây rèng mukmin nèka jhubâ'?" Yang membuat rèng mukmin nèka nilainya jatuh. Sè majhubâ' rèng mukmin nèka napa? Empèyan nèka, Pak, rèng mukmin nèka molja. Sè maghâgghâr dârâjhât empèyan nèka napa? Èdingngaghi. Sè maghâgghâr dârâjhâddhâ manossa bâdâ tello'. Nèka mon èkalako bi' sampèyan, ghâgghâr dârâjhâddhâ sampèyan. Makè sampèyan kèyaè. Makè sampèyan sapa? Orèng soghi dâ' remma. Ghâgghâr dârâjhâddhâ mon andi' tello' nèka. Kepala desa, padâ. Senyum ra sakonè'. Makè kepala desa, tello' nèka sè maghâgghâr. Sèttong, katsratul kalam, bânnya' omong. Orèng mon la bânnya' omong, dhâbuna Nabbhi, pastè bânnya' salana. Mangkana, mon terro molja, jhâ' bânnya' omong. Jhâ' bânnya'. Sè kaduwâ', ifsa'us sir. Amokka' rahasiana orèng. Mon ètemmo bi' orèng, ghâgghâr kakè. Ampon, Pak. Makanya dikatakan, "Qulubur rijal sundugul asror, guburul asror." Atèna rèng lakè' nèka kobhurna, kobhurna daripada rahasia. Bâdâ sèttong rèng lakè' èkoto'è, "Engko' andi' èngghi." Ngèdhing, bân? Enjâ'. Iyâ, bagus. Berarti apa? Dia langsung disimpen rahasiana. Mon rèng dinna' kan enjâ', rèng binè' dinna'. Molaè ngèdhing sakonè', "Pa', ta' ngèdhing, Pa'." "Apa?" Allahumma shalli ala Muhammad. Lakèna èttongan, du. Ma' bisa. Jhâreng ètto bâdâ Malaysia. Lah, iyâ ta' apa. Bu, mon bâdâ rèng lakè' entar ka Malaysia, binèna ngandung, jangan suudzon. Siapa tahu memang itu anaknya suaminya yang di Malaysia. Bo, ma' bisa, Beb? Ya, bân kan ta' tao carèta. Nah, cè' rèng sè binè' rèng ngaterraghi ka bandara, dâpa' bandara, merrè sakejjhâ' pas molè. Lha, dâ' iyâ, ngèdhing kopèngnga. Bellè sèngko' ka rèng. Perpisahan jârèya. Jima' wada' jârèya. Dhâddhi ta' ollè mokka' rahasia. Sampai Nabi itu, ini, dari pentingnya Islam tentang bahayanya membuka rahasia, sampai dikatakan bahwasannya, "La tudhhiri syamatata li akhika fayu'afi wa yabtalik." Jangan pernah membuka, menjelekkan seseorang dengan sebuah kemaksiatan. Mon bâdâ rèng jhubâ', jhâ' pajhubâ' kalabân kejelekan. Nah, kenapa? Allah akan sembuhkan penyakitnya dia, Allah akan pindahkan kepada kamu. Bâdâ malèng. Bân sapa? Bânnè polisi, bânnè. Arapa bân ma' ca' malèng kurang ajhâr, sapa orèng sè ca'-ngoca'èn malèng? Malèng jârèya bhâkal èpabârâs bân Allah, bân panyakè' malèng ètètèpaghina ka na' potona sampèyan. Bâdâ rèng binè' dhâddhi no'sen. Ayo, jhâ' tambâi, ra. Marèna loncaèn bi' ko' kakè jârèya. Bâdâ rèng binè' dhâddhi no'sen. Rèng binè', bâdâ rèng binè' dhâddhi no'sen pas sama, "Wah, jhâ' rèng la ngodâ ma' dhâddhi no'sen, lètèr ghâtel." Bu, sapa orèng sè nyarè no'sen, maka no'sen nèka bhâkal èpabârâs, sifat no'sen nèka dhâbuna Nabi bhâkal ètètèpaghi ka na' potona sampèyan. Kenapa? Bahayana lisan. Jangan pernah mencaci kejelekan seseorang. Allah akan sembuhkan kejelekan orang tersebut bân èpinda'a ka kaluwargana sampèyan. Mangkana, sè majhubâ' orèng apa? Bânnya' mokka' rahasi. Sè katello', qabulul kalam min kulli ahad, menerima setiap omongan. Terutama kepala desa, ghulâ pessen. Kepala desa itu penyakit, saporana, saporana, saporana. Bânnè sampèyan, neng di Jhâbâ nèka. Mon neng kanto kan sara'an, nèka neng Jhâbâ. Biasana penyakit kepala desa nèka sapa? Pamongnga. Bu, enjâ' engko' ta' ngoca'. Adhu, mancora' iyambâ' engko' bi' mong-pamong rèya. Si Yanto aterraghi molè ko' marèn, si. Kenapa? Karena kadang pamong itu ada masalah pribadi dengan tetangganya, minda omongan ke kepala desa, nah pas ètarèma, jhâ' rèng pamongnga, jhâ' rèng tim suksessa. Makanya jadi pemimpin kalau pengen mulia, tello' nèka. Jhâ' bânnya' omong, jhâ' mokka' rahasia, jangan mudah menerima omongan di setiap seseorang. Bân kebanyakan pemimpin ka'dinto sè maghâghâr sekitarra. Mon kepala desa sapa? Iyâ, mending ko' sè ngoca' bân sè ngoca', engko' tako' ko'. Iyambâ' engko' marè èkemposen bân marè. Wan, Wan, bâdâ sè jâgâ tang montor, Wan, tako' kempes bân jârèya, Wan. Paham iki? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, maka dari ka'dinto pangastètè. Jadi, ada orang yang melebihi daripada malaikat Jibril, ghi panèka bâdâ bârâmpa? Bâdâ tello'. Sè pertama sapa? Ghi panèka adalah orèng sè lèsanna becca kalabân dik. Mangkana dhâddhi rèng binè', Bu, ayo, Bu, manfaataghi neng compo'. Dhâbuna ulama, penutup rèng binè' sè palèng mapan bânnè cadar. Penutup rèng binè' sè palèng mapan bânnè hijab. Penutup rèng binè' sè palèng mapan bâdâ duwâ'. Compo' bân lakèna. Mangkana sè ghâbây ola no'-sen-no'-sen jârèya. Èngghi. Arapa? Ta' andi' lakè. Ta' andi'. Orèng mola ta' andi' lakè, rèng binè' ka'dinto rosak. Rèng binè' ka'dinto penutup. Penutup, penjaga rèng binè' sè palèng mapan duwâ'. Dinding rumahnya dan suaminya. Karna rèng binè' ka'dinto mola ta' andi' todus, ya Allah. Allah. Bibir merah bi' anggur merah, bahayana bibir merah, Pak. Anggur merah mon mabu' 3 arè palèng santa'. Mon bibir merah, adâ. Mèrèng songko'. Cothot sarongnga kalèbun. Mon kennèng bibir bânnè sampèyan kalèbun. Aghellâ' ra sakonè' sampèyan, mon adâ' iyâ kalèbun. Allahumma shalli ala Muhammad. Diberi kesehatan kalèbunna, barokah rejekkèna. Amin, Allahumma. Pon, èdingngaghi, èterrossaghi, na. Yang kedua, siapa orang yang nanti di hari yang apa, yang menembus daripada, apa namanya, derajatnya lebih dari malaikat, yaitu adalah wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Ghi' panèka adalah orèng sè atèna takaè' bi' masjid. Atèna takaè' bi' masjid. Artèna apa? Terro abâli. Bilâ sè bâjângnga, bilâ sè adzan, adhu, korang 5 mennit la. Adhu, anu, kapèkkèran sè terro abâliyâ ka masjid. La orèng sè andi' takaè' ka masjid ka'dinto, anèka orèng istimewa. Kaulâ segghut adhâbu, ta' pa-apa èolang polè. Èdhâbuwâghi istimewana masjid bâdâ lèma'. Istimewana masjid bâdâ bârâmpa? Istimewana masjid bâdâ bârâmpa? Lèma'. Èdhâbuwâghi, "Inna fil masajidi sirrun, lau arafta biha la ta'ajjabta liman yaskuni dura." Di masjid itu Allah meletakkan rahasia. Allah andi' paparèng, mon kakè onèng ka paparèngnga Allah, kakè bhâkal heran dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ neng compo'en ta' entar ka masjid. Apa istimewana masjid? Bâdâ lèma', èsingkat ma'lè barokah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Tong. Sè pertama, apa? Yakunu safina fil akhirah. Masjid akan menjadi perahu yang akan mengenali kepada orang yang sering datang ke masjid. Arè mosolla apa masjid, ya? Mosolla, anggep la masjid. Orèng mon entar ka masjid nga' nèka, maka apa? Maka masjid ka'dinto bhâkal dhâddhi parao pagghi' neng arè kiamat sè mengenalkan, dan apa, akan kenal kepada orang yang sering datang ke masjid. Sapa bhâi sè segghut entar ka masjid, masjid nèka kennal. Èpadhâddhi parao. Arè kiamat matahari satu jengkal. Yauma yafirrul mar'u min akhi. Tarètan bi' tarètan buru dhibi'. Adâ' sè nyaman eppa', adâ' sè nyaman ana', adâ' sè nyaman nasab. Kullu nasabin tanqati'u yaumal qiyamah, kata Rasulullah. Semua nasab pegghâ' pagghi' neng arè kiamat. Pada saat itu, ketahuilah, masjid dateng. Psst. Ngelalèn dâ' ka orèng-orèng sè segghut entar ka masjid. Bu Siti, ècello'. Èpongghâ. Ji Ahmad. Pak Min. Pa' bâdâ orèng nyamana To. Pak To. Ècello'. Pa' bâdâ orèng nyamana Sulaiman. "Masjid, engko' Sulaiman, tatangghâna kakè, ma' ta' ècello' masjid." Apa ca'na masjid? "Enjâ'. Kakè ghun nompang akemmè pas molè, Man." Lah, rè ta' ollè rèya. Sè entaran ka masjid akemmè pas molè, jârèya ta' ollè rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghu ma' èpangènom lolo, jhu kemmè engko' rè la. Iyâ, kopi, alhamdulillah. Arè kopi bujâ nyaman rè. Alhamdulillah. Pon, nomor dua, singkat malè barokah sapora iki. Yang kedua, apa istimewana masjid? Innallaha tabashbasha ala qadimi ma fil masajid. Allah menyambut dengan riang gembira kepada orang yang datang ke masjid. Orang kalau datang ke masjid, èsambut bi' Allah. Nga' kiai dâteng ka pangajiân èsambut, sanèka jhughân sampèyan mon dâteng ka masjid, èsambut bân Allah. Nèka sè kedua. Sè katello', apa istimewana masjid? Ghi panèka adalah orèng mon entar ka masjid, èsapora dusana enga' bâji ghi' buru laèr. Enga' bâji ghi' buru? Enga' bâji ghi' buru? Èdingngaghi. Anapa ma' bisa, Bib? Lambâ' Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman itu pernah minta tiga perkara kepada Allah. Nabi Sulaiman nèka mènta tello' ka Allah, yu. Apa? Mènta apa sè èkadhâbu Nabi Sulaiman, itu adalah hukum dari Allah. Èkabhullaghi bi' Allah. Dhâddhi apa sè èkacaca Nabi Sulaiman dhâddhi hukumma Allah. Èkabhullaghi. Sè kedua, mulkan la yanbaghi li ghairi min ba'di. Nabi Sulaiman minta kerajaan yang tidak pantas diberikan kepada siapa pun setelah Nabi Sulaiman. Mènta kerajaan tadâ' sè bisa niru. Makè raja Arab, Dubai, ta' bisa. Kerajaan Nabi Sulaiman lebih hebat, bân ko' mènta, "Ya Allah," dhâbuna Nabi Sulaiman, "jhâ' sampè' bâdâ sè ta' niru sè lebih afdol dâri tang kerajaan." Èkabhullaghi bân Allah. Bân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, Nabi Sulaiman mènta sè katello', pas sè katello' nèka ta' èkabhullaghi. Mènta apa? Sapa bhâi sè entar ka sudut, di kerajaan nèka bâdâ sudut masjid. Sapa bhâi sè entar ka masjid pas abhâjâng, maka ta' abâli kecuali èsapora dusana enga' bâji ghi' buru laèr. Pas apa? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, sè katello' permintaan Nabi Sulaiman ta' èkabhullaghi bân Allah, "Wa arju an yakuna dzalika li ummati." Aku minta yang ketiga itu untuk umatku. Mola Nabi sè mènta, "Wala saufa yu'tika rabbuka Fatardha, mon la Nabbhi sè mènta pagghun èberri'. Mangkana orèng mon entar ka masjid èsapora dusana enga' bhâji ghi' buru la. Nomer bârâmpa sè tèya? Nomer, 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 nomer empa'. Ah, bingung. Apa sè nomer empa'? Mowana glowing, mowana. Mowana. Ghustè Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Basyiril masya'ina fid dulami ilal masajidi binurit tami yaumal qiyamah." Berikan kabar gembira kepada orang yang datang ke masjid di gelapnya malam. Apa istimewana orèng mon entar ka masjid lem-malem? "Binurit tami yaumal qiyamah." Maka akan Allah berikan cahaya yang sempurna dari ujung kaki sampai ujung rambut bercahaya paghi' neng arè kiamat. Polana segghut entar ka masjid lem-malem, maghrib, isya, sobbhu ka masjid, èpatèra' paghi' neng arè kiamat. Mon binèna kakè, alhamdulillah, tèra' kèng mowana malolo. Mowana glowing, mowana èlè'èra. Ma' celleng, lè. Ta' cokop lè'èr celleng sokona kèr. Mowana lè'èrra asokona. Emmassa palsu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èterrosaghina. Èterrosaghina. Sè terakhir, sè kalèma'. Marè nèka ètotop bi' ghulâ, karè sèttong nèka marèna. Apa sè kalèma'? Ghi panèka adalah orèng mon entar ka masjid, salangka ollè empa'. Salangka ollè, ini lagi, amit, amit, amit. Orèng mon entar ka masjid, salangka ollè empa'. Salangka èberri' sèttong pahala, èkosot sèttong dhusa, èangka' sèttong dârâjhât, ollè sèttong pahala sodako. Alangka polè ollè empa'. Sè kacèr alangka empa'. Sèttong pahala, sèttong dârâjhât èangka', sèttong dhusa èsapora, sèttong pahala sodako. Mangkana rèng lambâ' mon entar ka masjid, langkana èpakènè' dâ' iyâ, yu. Ma'lè ollè. Ghulâ ka masjid nompa' sepeda motor, Beb. Boh, fadlullah wasi', keagungan Allah banyak, luas. Kalau orang naik sepeda motor ke masjid, putaran ban depan empat, putaran ban belakang berapa? Mon terro ollè bânnya', nompa' mobil. Empa', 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 empa'. Otabâ nompa' bis kakè. Ngoca' malaèkat, "Korang ajhâr, èdâng-bâdâng malaèkat, iyâ, rè." Ta' kèra ka masjid nompa' bis. Allahumma shalli ala Muhammad. Pon, terakhir sebagai penutup ceramah saya. Apa? Yaitu adalah, "Walam yastasibba liwalidaihi qat." Orang yang nanti derajat, dapat derajat seperti di atas malaikat Jibril adalah anak yang tidak menjadi penyebab orang tuana ècalè bi' orèng. Sapa bhâi ana' sè ta' madhâddhi rèng towana sabâb ècalè orèng? Artèna apa? Ta' nakal. Dimma bâdâ ana' panyebab rèng towana ècalè, nèka ta' ollè dârâjhât. Kadhâng kan bâdâ, "Wah, korang ajhâr, ana'na sètan." Berarti kan eppa'na sètan rèya. Emma'na. Iyâ, Ma' Lampir ghellâ' rowa. Eppa'na Grandong, emma'na Ma' Lampir, ana'na Tuyul dan la jârèya. Conto, conto, mangkèn kan bânnya' mangkèn ka'dinto ghi. Habib Umar ka'dinto sampè' maènga'. Bânnya' na'-kana' dot-modhotan mangkèn ka'dinto, knalpot ta' èpablong, pa, pa, pa. Ollè apa? Pola kopok jârèya terro ngèdingngaghi sowarana. Dah, anèka pas ècalè lè, weng. Wanan sètan. Dah, anèka orèng nga' nèka, orèng nga' nèka, ta' ollè dârâjhât nèka. Kenapa? Ini memang terkadang bukan anaknya yang salah. Rèng towana gagal mendidik. Sebagai penutup ceramah saya, karena ghulâ ghi' pinda'a ka Pakong nèka. Dâ' remma, èterrossaghi rèya. Apa ghulâ bân arè ceramah daerah dinna', dâ' remma? Cocok? Iyâ, kala' manto ko', yu. Makè ta' ceramah, iyâ entar nèbengkon kakè ko'. Èdingngaghi, sebagai penutup, Bu, mendidik anak ka'dinto penting. Sebenarnya pembahasan tentang anak ka'dinto sangat penting, tapi waktunya nggak cukup. Ghulâ ghi' pinda'a ka Pakong, anèka èdingngaghi. Ada lima kesalahan besar orang tua. Kesalahan besar orang tua ada berapa? Ada berapa? Tung. Ta' open. Apa? "Man ahmala auladahu fis sighar, dha'u alaihi fil kibar." Sapa orèng sè ta' open bâkto ana'na kènè', bhâkal bâkto ana'na rajâ bhâkal kehilangan kendali, ta' bisa ènasèhatè, Pak. Mangkèn, èngghi, mon la kènè' ètak-sentak ta' alabân. Mon la rajâ 15, 20 jhâ' sentak. "Korang ajhâr, bân, Cong!" "Apa, Pak?" Lah, dâ' remma bân mon dhiyâ. Carok, ètorkop. Nyotot ghighina kakè jârèya. Mangkana kesempatan mendidik anak 15 tahun ke bawah. Kesalahan orang tua tidak mendidik anak. Siapa yang tidak mendidik anaknya akan kehilangan anaknya ketika besar. Nèka kesalahan orang tua. Apa? Ta' open. Sè kedua, apa kesalahan orang tua? Menjadikan anak hanya mesin ATM. Jârèya kasala'anna kakè, yu. Ana' dâ' remma calana dhâddhi mesin ATM. Sakèrana ana' mon alako ka Jhâbâ ngèrèm pèssè. Mon kalowar ka Jhâbâ mèrè' pèssè. Maberangkat umroh, abângonnaghi, mellèyaghi emma'na ghellâ'. Lah jârèya ana' binèna kakè soro kalowar kottha, kakè ta' tao dhâddhi apa. Mènnya' sè dhâddhi noksen. Bâh, kaulâ ta' majhubâ' orèng, kèng nèka kenyataan. Kenapa? Karena orang tua menuntut, "Kodhu ngarèya, engko' kodhu majâr otang, kodhu nèka." Jârèya nyarè pèssè nèka malarat. Ngapa sana'na kakè cepet soghi? Kan tanda tanya jârèya. Kakè andi' ana' lakè', ngèrèm terros. Ta' tao mon ana'na kakè ngèco', ana'na kakè juwâl narkoba. Lah, Bu, apa dhâbuna Allah? "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jhâ' maso' sowarghâ dhibi', dhâbuna Allah. Ana'na jâgâ kèya. Bârâmpa bânnya' paghi' orèng maso' sowarghâ, orèng towana, ana'na ètèrèt ka naraka, pas ana'na ta' tarèma. "Ya Allah, kala' tang bâgiyân dâri tang pa'." Arapa? Tang pa' ghun madhâddhi engko' mesin ATM. Engko' sè pentèng ngèrèng pèssè ka pa', engko' mèrèm pèssè emma'. Emma' ta' tao tang kalakowan apa, ghulâ ta' pernah ètanya'aghi bhâjâng napa bhunten, apa tang kalakowan. Anèka kesalahan orang tua menjadikan anak mesin. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Yang ketiga, apa kesalahan orang tua? Yudalli'u, memanjakan anak. Anèka kesalahan sampèyan, Bu. Amanja'aghi ana'. Bilâ rèng towa èkabâlâ amanja'aghi ana'? Mèrè' parkara sè ghi' ta' bâktona. Mon ghi' ta' bâktona, jhâ' bherri' kaadâ'. Jhâ' rèng na'-kana' mangkèn 3 taon, 4 taon la bherri' HP. Èngghi, èngghi. Jhâ' rèng mangkèn, ya Allah, takèr a, e, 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 onèng ka e, e. Jârèya neggu' HP ana'na kakè. Kenapa? Ini nyandu. Makanya sekarang pemerintah punya program mau membatasi HP kepada anak. Kenapa? Ada rumah sakitnya sekarang, yuk. Rumah sakit ketergantungan terhadap gadget. Makanya, nanti kalau anaknya sampean sudah selesai mondok, bânnè pas molèyan pondhuk, nèka marèn nèka. Sa'bân nèka palèyan, èngghi, na'-kana' sè pondhughân nè'-binè' èberri' HP. Coba congo', lètèr kabbhi, ghâtel kabbhi. Oh, neggu' kètab mending pondhuk, mending HP. Sè aghellâ' ana'na kakè jârèya. Èngghi, èngghi. Memanjakan anak. Apa memanjakan anak? Membelikan kepada anak perkara yang belum waktunya. Allahumma shalli Muhammad. Saya singkat supaya barokah. Apa yang keempat? Aklul haram. Memberikan makanan yang haram. Ini kebahaya. Sè kelima adalah la yu'arrifu ila Rasulillah, tidak mengenalkan anak kepada Rasulullah. Itu kesalahan orang tua. Karena anak kalau nggak kenal kepada Rasulullah, dia akan nggak punya akhlak. Kalau sudah nggak punya akhlak, karep dhibi', pon. Èngghi, èngghi. Pon, ka'dinto sè bisa abdhina atorraghi, nyo'on sapora, ceramahnya terlalu panjang ka'dinto, malar moghâ barokah, malar moghâ manfaat. Ajunan, ajunan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala Muhammad. Allahumma barik fi jam'ina hadza. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Allahumma ij'al ma qara'na fidaan lahu minan nar, sitran lahu minan nar, najatan lahu minan nar. Allahumma ij'al ma tasaddaq wa ma qara'na fi hadzal majlis fidaan li hadzal al-maktub fi hadzal waraqat. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa akrim nuzulahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al quburahum hufratan min niran. Allahumma innaka ta'lamu ma nahnu fihi wa ma natlubu, narju rahmataka fi amrina kulli. Fa yassir lana ma nahnu fihi min safarina wa natlubu min hawaijina. Qarrib lana masafat, sallimna min afat, wa la taj'al dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina, wa la tusallit alaina man la yarhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Ka'dinto, minta maaf terlalu panjang ceramahnya, tapi mudah-mudahan ada hikmah yang bisa dipetik, diambil. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.